Dann begréisse mer Iech am Virfeld vun den zwee Lännermatcher heiheem géint Island den 8 September an auswäerts a Portugal den 11 September op eiser traditioneller Presskonferenz. An fir unzefänken liesen ech eng Kéier kuerz de Kader vir, deen Trainer nominéiert huet, Am Goal den Anthony Moris, de Ralph Schon, den Tiago Pereira, als Defenseur de Laurent Jans, Enes Mahmutovic, de Mica Pinto, de Maxime Chanot, den Dirk Carlson, Marvin Martins, den Eldin Djokovic, de Seid Korac an de Lars Gerson. Am Mëttelfeld Leo Barreiro, Mathias Olesen, Florian Bohnert, Timo Rupil, Kiki Martins, Sebastian Thill an de Sofiane Ikene. Als Stiermer ass den Yvandro Borges, den Alessio Curci, den Danel Sinani, den Jason Videira, den Ayman Dardari an de Vincent Thill. A stellt wann ech gift Är Fro elo un den Trainer. Salut. Bon, salut. Jo, bon, och fir déi Fro, ech mengen, haut hunn déi meescht drop gewaart fir ze kucken, ob elo de Vincent an oder de Gerson dobäi sinn. De Vincent ass dobäi, de Gerson net. Kanns de vläicht erklären, da wéi de do zu där Entscheedung komm bass? Jo, fir d'éischt déi zum, komm fänke mam Vincent un, deen ass jo dobäi. Ech hat de Vincent um Telefon virun enger 10 Deeg schonn e längert Gespréich gefouert hunn iwwer déi ganz Situatioun. De Vincent huet natierlech säi Feeler agesinn, en huet eng Kuerzschlussreaktioun gemeet gehat, déi zu där deem Moment fir hien dat Bescht war, well en einfach vum mentale Beräich net eens ginn ass. Mir hu länger driwwer geschwat, hien huet sech natierlech och bei mir an och bei der Ekipp entschëllegt an ech hunn just d'Fro gestallt, ob e bereet wier, fir an Zukunft zu 100 Prozent fir Lëtzebuerg ze spillen. An do krut ech e klore Jo vum Vincent. An voilà, ech denken, en huet seng zweet Chance verdingt. Duerfir ass en dobäi, och notamment well et am Grupp keng gréisser Problemer ginn, wann de Vincent present ass. Sou, beim Gerson ass d'Situatioun e bëssen anescht. Do war am Juni esou vill Saache passéiert, datt en X-Jokere verbrannt huet an datt leider den Ecart tëscht dem Gerson an dem Grupp esou grouss ass, datt zu dëser Phas eng Selektioun net méiglech ass. Gesäit Dir wierklech, datt eng Kommunikatioun stattfonnt huet, wat jo och immens positiv ass fir de Grupp? Et sinn zwee Bridder Thill derbei. Huet sech d'Situatioun mam Oli elo nach net geännert? Hat Der do vläicht elo iergendwéi awer e Kontakt mam Oli iwwer d'Summerpaus, fir vläicht och do Ëm sech lues a lues méi no ze kommen. Nee, beim Oli hunn ech jo kloer kommunizéiert, datt ech den Oli net méi giff selektionéieren. An voilà, jo, et sinn zwee Bridder dobäi, den drëtten net. Och ech hat de Sepp och um Telefon, och nodeem dat mam Vincent geschitt ass. Ech verstinn natierlech, datt dat natierlech Diskussiounen och an der Famill ginn. Ech hunn dat och gesot, ech kann der net Rücksicht huelen op eng Famill oder eng Frëndschaft oder wat och ëmmer. Ech muss als Nationaltrainer Choixen treffen, déi am Interêt vum Grupp sinn, vun der Nationalekipp sinn. An do kann et enker sinn, datt deen een trëfft oder deen aneren trëfft. Leider ass d'Situatioun dann fir si an der Famill esou, datt ee Brudder net dobäi ass. Si musse vun hiren Emotiounen do driwwer stoen. An de Sebastian huet mer zum Beispill och gesot gehat, nodeem dat wat geschitt ass mam Vincent, datt hee motivéiert war fir fir d'Nationalekipp ze spillen a verschiddene Saachen eng aner eng aner Meenung hätt. Voilà, mir sinn all Mënschen, mir maachen natierlech och alt mol deen een oder aner Feeler, mee beim Oli ass d'Situatioun déi, datt ech en net méi wäert selektionéieren. Luc, est-ce que tu, tu as des nouvelles de Maxime Chanot Parce que je vois sur la feuille qu'il est toujours euh, inscrit à New York City. Est-ce que le transfert euh, à Ajaccio est entériné et, et si c'est le cas, est-ce que c'est quelque chose qui t'arrange euh, D'après mes infos, c'est toujours pas, pas fait. Je sais que c'est d'actualité, mais donc, tant que c'est pas officiel et que c'est pas signé, euh, ben voilà, c'est pas à moi de communiquer. Euh, je sais pas non plus exactement aujourd'hui à quelle instance euh, le transfert est, mais il est d'actualité. Maintenant, si ça va se faire ou pas, euh, Maxime respectivement New York ou euh, Ajaccio, je pense qu'ils le sauront et ils vont communiquer le moment venu. Euh, pour moi, j'ai eu Max au téléphone, il m'en a informé. Il m'a demandé mon avis, mon avis sportif aussi. Et bon, je lui. ma ma position, mon opinion et après c'est c'est aux joueurs de voilà de prendre le choix. Nach eng Kéier zréck op elo d'Geschicht Gerson Rodrigues a Vincent Thill. Has de dech do och mat der Equipe, mat de Kapitänen oder esou ausgetosch, fir ze kucken, wat si elo denken iwwer déi Geschicht? Jo, d'Leit menge jo dann ëmmer, en Trainer géif esou eleng eng Decisioun huelen. Nee, ech hat extrem vill Gespréicher, muss soen, an de leschte Wochen, well et natierlech en Thema ass. Ech weess jo, datt dat heikel ass, mee ech wëll net als Eenzelen do eng Decisioun huelen. Ech hu virun allem mol, dat war dat Éischt, wat ech gemeet hunn, och den Avis vu mengem ganze Staff gefrot, well ech déi wëll och do mat, jo, mat berücksichtegen an natierlech och, och hire Rot an hir Meenung dozou natierlech mat a meng Reflexioune mat afléisse loossen. Dunn hunn ech mat ville Spiller oder mat ville Leaderen hunn ech natierlech och d'Gespréich gesicht an ech wollt och hir Meenung dozou wëssen an hiren Avis dozou wëssen. Well et si am Endeffekt sinn, déi herno mussen um Terrain stoen an déi musse Leeschtung bréngen an déi musse Resultater oder wëlle Resultater bréngen. Dofir ass et net eng Décisioun, déi ech elo alleng getraff hunn, et ass eng Décisioun, déi virun allem och am Interêt vum Grupp a vun der Nationalekipp ass. Wou, wéi gesot, wou ech ganz, ganz vill Leit concertéiert hunn, hir Avisë wollt wëssen an och, Jo, an dunn d'Decisioun geholl hu wou ech denken, datt et notamment am Moment déi beschten Decisioun ass fir den Depot. Wann ech dat richteg gesinn, ass den Ayman Dardari deen eenzegen deen nach ni dobäi war. Wat ass deng Meenung zu deem? Wéi koum et dozou, dass du hien nominéiert hues? Jo, ech hat jo am Juni scho verschidde Jonker an de Kader geholl. Dovun ass deen een oder aner elo net selektionéiert ginn. Dat ass einfach, well den Ayman och eng Positioun spillt, wou ech denken, datt en och fir d'Zukunft, jo, nach Spiller mat enger gewësser Qualitéit brauchen. Hien ass am Moment an der U19 zu Mainz Titulaire, dat heescht en ass voll an der Competitioun. En ass e jonke Spiller, dee Qualitéit huet an ech giff en gären och eng Kéier dann bei eis iwwer 10 Deeg gesinn, wéi en sech do presentéiert. An voilà, et ass eng Chance fir e weidere Jonken, fir sech bei eis ze weisen. Op Portugal gekuckt, wat soll een ni soen, am Fussball ass et onméiglech, elo gi mer an e Stadion, wou mer nach ëmmer eng laanscht Läffele kruten. Ass et vläicht e Wee, vläicht méi defensiv do ze spillen oder entsprécht dat net elo wierklech denge Virstellungen? Ech muss soen, datt meng Gedanken zu 100 Prozent elo op de Match vun Island fokusséiert sinn an dann duerno projetéieren ech mech méi op Portugal. Mee ech hunn et gesot, ech rechne elo net direkt riseg Chancen aus fir géint Portugal Punkten ze huelen, obwuel ech denken iwwer esou eng ganz Campagne, soss hätte mir och an der Zäit ni e Punkt geholl, ech denken datt iergendwou ee Match eng Kéier Portugal Punkten hänke léisst. Et ass un eis ze maachen, datt et géint eis ass. Ech denken, datt se géint eng Natioun iergendwou eng Kéier een Dag hu wou se vläicht net grad esou gutt sinn a wou se eng Kéier Punkten hänke léissen. Grad esou gutt denken ech, datt Island, äh Island, datt Liechtenstein iergendwou eng Kéier een Dag wäert punkten. An do ass et och un eis, datt et net géint eis de Fall wäert sinn. Ech ka mech awer ieren, mee dat ass esou ee Virgefill, wat ech hunn, wat ganz oft geschitt, datt eng Kéier déi eng Natioun oder een Dag huet, wou se net grad esou gutt sinn, dann den Arbitrage spillt heiansdo mat an si hu vläicht en extrem gudden Dag oder déi eng een extrem schlechten Dag. An da punkt eben déi Natioun, wou se vläicht net domadder gerechent huet. À la base, soen ech, misste se géint all déi aner Natiounen 3 Punkten huelen. Mee d'Vergaangenheet huet eis et scho gewisen, mir haten zu Toulouse eng Kéier den Exploit fäerdeg bruecht, mer hat schonn eng Kéier géint Italien an engem Frëndschaftslännermatch gläichgespillt. Et ass un eis ze kucken, datt mer vläicht en Exploit a Portugal maachen, mee am Moment sinn d'Gedanke komplett fokusséiert op Island. A soubal mir Island gespillt hunn oder hannert eis hunn, da kucke mer, wat do méiglech ass. Och ech weess, datt der verschidde Spiller bei eis virbelaascht sinn betreffend giel Kaarten. Muss een och mat a Betracht zéien. Dann d'Jonge spillen nach alleguerte elo de Weekend Matcher. Ech hoffen, datt mer keng Spiller méi blesséiert kréien an datt mer dann och vun, jo, vun eventuelle Späre verschount bleiwen. An da muss ee kucken, mat wéi engem Grupp oder mat wéi enger Ekipp dee géint Portugal ufänkt. Mee ech denken, datt mer net an der Positioun si fir a Portugal elo ze goen a groussaarteg op 70 Prozent Ballbesëtz ze goen oder Se wäerten. se wëllen ze dominéieren. Si hunn esou eng héich, jo, individuell Qualitéit an eng Präzisioun an hirem Passpill, datt et, jo, schwéier ass géint se de Ball laang ze hunn. Muss mer kucke fir e Plang op d'Been ze stellen, wéi gesot, datt se esou mann wéi méiglech Golchancë erausspillen. Ech menge wa mer de Match am Mäerz nach eng Kéier esou Revue passéieren, war et no enger hallwer Stonn mengen ech 4, 0. Wou bal all Schoss e Gol war. Dat kënnt natierlech och dobäi. Deen een Dag hu se méi Réussite an deen aneren Dag hu se manner Réussite. Dann si mer och an der Hoffnung, datt se dann deen doten Dag da vläicht déi Réussite, déi se hei haten, dann do net hunn. An dann am Fussball weess een op alle Fall, mir ginn net dohinner elo fir Kanounefudder ze sinn. Nee, mir wäerte schonn dohinner goen, fir en d'Liewen esou schwéier wéi méiglech ze maachen. An da wann et machbar ass, iergendeppes ze maachen, wäerte mer dat probéieren ze maachen. Wéi gesäis de aktuell d'Form vun deem engen oder deem aneren? Also et sinn der bei verschiddene wou et warscheinlech immens gutt leeft de Moment. Wéi gesäis de dat generell, den Iwwerbléck iwwer de Kader? Jo, ech notéieren natierlech ëmmer oder ech kucken ëmmer dat ween wéi vill Spillminutten huet, well dat och een Fait awer ass deen deen extrem wichteg ass, well se dann am Rhythmus sinn. Jo, si hunn d'Gewunnecht vun hire Gesten an dann esou eng gewësse Sécherheet an hirem Spill. Dofir natierlech, ech suivéieren dat all Moment. Op déi eng Aart a Weis sinn ech extrem frou, och wa elo de Weekend dee kënnt, wou wa se wa se spillen. An op där anerer Säit soen ech mer, wann dann ee bësse manner spillt, dann ass och de Risiko, datt e sech blesséiert, Manner grouss. Komm ech ginn lech elo e Beispill, De Florian spillt am Moment Innenverteidiger zu Bastia, wat elo vläicht eng Positioun ass, wou ech net direkt esou um Radar hat fir de Flo, mee e mécht dat awer awer och ganz gutt do. Dofir suivéieren ech natierlech och, jo, wéi si an hire Veräiner spillen, well dat ass och extrem wichteg Fir mech an och fir d'Jonge selwer. Hunn doudsécher Trainere, si hunn Systemen, si spillen an engem aner System vläicht ewéi mir et spillen, eng aner Positioun an dann ass et wichteg, datt déi Informatiounen oder déi Messagen, déi ech hinne mat op de Wee ginn, well mir dann vläicht anescht spillen oder ech spillen eng aner Positioun, fir esou prezis ewéi méiglech ze sinn an deem wat ech mer erwaarde vum Spiller an datt hien och esou schnell ewéi méiglech un d'Positioun kann erëm gewinnen. Wann ech elo soen, de Florian spillt elo Innenverteidiger, Ech gesinn e vläicht éischter an enger Backpositioun, net esou gutt lénks ewéi riets. E kann awer och e bësse méi héich spillen, also en ass scho variabel. Mee bon, als Innenverteideger, wéi gesot, hätt ech en elo net direkt ageplangt. Jo, a sou kënnt och deen een oder aner Spiller, den. Den Daniel, deen ech och selwer schonn op Sankt Pauli kucke war, huet elo de Weekend net gespillt. Jo, ech denken awer global duerch, wann een, wann een de Grupp esou kuckt, sinn d'Spiller dach awer alleguerten an enger relativ gudder, mengen ech, Phas, well se awer all scho Spillminutten haten, och relativ vill Spillminutten, déi eng méi, déi aner manner, jo, mee dat gehéiert dozou. An dann hues de och eenzel Spiller, déi mussen net esou vill Spillen. Allez, de Gerson ass elo net dobäi, mee ech hunn et ëmmer gesot, dass fir mech e Spiller, dee muss net onbedéngt permanent 90 Minutte spillen. Deen ass capabel fir, an dat gesäit een och elo erëm a sengem Veräin, huet laang net gespillt gehat an awer ass en direkt performant. Dat huet en zum Beispill och virdrun, als en den Transfert gemeet huet, war e ganz oft direkt performant. Hu mer jo en neie Buteur zu Waldhof Mannheim, de Laurent, dee mëttlerweil och d'Gour mécht fir Goler ze schéissen, wat natierlech positiv ass. Sou, dat ass hei eppes ganz anescht, en aner Kontext. Mir hunn net vill Trainingseenheete fir déi Matcher virzebereeden, dofir probéieren ech dann och iwwer d'Kommunikatioun esou prezis an esou just wéi méiglech ze sinn, datt den d'Jongen, jo, schnell an hiren Gedanken, schnell an hiren Handlungen an dann och prezis.